burukanirwa ne computer nabo igochiriche spray paint no chire mbabwete chipboard buna chips and boards MDF boards na chip boards hebinto au biogakora plumbing buna PVC joints PVC pipes na chi water taps chonsi no chire Boigo na bokugura chi cutting rods, hood screws, chigulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore, old Sansura building, angena Kisii main bus stage, gusua Kisii asenamba, enotisano nebire, eye mokianda, inyeisano, inyeisano nemo, Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV Ubwansu Gusii. Biama no manju mari on Ndizi TV ekrana ndo kwari ni bene ka ndo kira sekenga sekirigito kyo mwari asomo rubirwensa kibona mambia ka ndo twatwala enkamba yaito yabona memo ngani no ikira sestu semambi yaboniga ka ndo jutumeka chidaike jitu jidigarde ne chinyingejire ka ndo jiutra isibuye kere daika kere daika ngo county mede ke ya moyoka Usain Bolt ngobwerare gold medals chiba nyinge jidaika ibere cyo yobona ngo tumia tori jidaika jitigarete ibere isato igachinyinga ke torona kitoko mogani asemambe oro mogani ono kira assistant na ote tina ngo ikarto kwanda mangana mange igoro yamagendro economy ne endete ko kongasinze kana choto te bikeningi bindone bingeto chu kwanda asemambi yaboniga ene Ndizi TV bansumusi utakore birone chinga kitiganyo mogani one libaga arata te biera ningo karongo kwari kabisa mheshimiwa karibu. Bia sana. Asante sana. Ene Ndizi TV bansumusi bono karibu eiwenga. Ose iwe studio wana. Asante. Bia sana asikwa rure mbiye. Ne studio yanka bono. Bia ncha na baba bantu bayikire kira no chikire. Koika bosongo chipigipigi no chikire asayo weta. Igos pole na nyuri rwake. Lakini mbuya gwikirana kubwa utaruka. Kubudaiga. Okorana bosongo yaje kubana Nairobi medha no Nairobi mono. Bosongo yaje kubana Nairobi mheshimiwa roje. Na wege ndete kwa Nairobi. Lakini ne imigaine. Nairobi ne igukitamo nake. Na bwana Nairobi alia chipigipigi nchirigo chapaka city center. Yao chike vesiko. Igimero birisiko be kuna be kuma chikoba byake. Na waro gutne biasara bari mukurigibari. Ngurigibari. So wikaba bayikaransa baronyorera ichigo. Uya sana bono rende umeto mwanju muri na ronyoreta kumaiti mheshimiwa na boko materieta nabonyo na rota kumaiti. Nche James Kenani kurwa alibali chashe liondonga. Aliandonga nonka chiro ya nenkeumbu itaoni ya nenkisi gusonga. Uya sana dore na James Kenani. James Kenani inabwaji teto nyingi no mwana siasa no mondo maeda mangana gisemi no mondo maeda mangana economy bono reto kubirugana beyonce mede ngongo miaka ne bana Kenani wasometi na someti miaka icheto kenge ange miaka 10 ngama kuronka ganda se ministry ya chisemi naro nkara koraroro moelio nkagende bengi iwe nginaro ngagore miaka 17 nikorona ati mukalende nkaiwe gasio chairman wa Kenya Pipeline kinga kitenga buga ndakora buri chikura bantu bamintu mbakorere gas banyari charge mbarangi taba Moskomba weda timati kwanyete Yesa nando mete nande ne president yale ya mangana tennis you are na rather 17 years bangire ko choro muntu mwa baka bonno ole baka bonno nje president ya tennis Kenani Yesa nije ngoira sasa manandi chikosoli nduba chikosoliga na captain 001 ari to bado demo Steven okuragira mangana chikosoli na baje okwarian kabisa ora matebi goro yo ya tennis nandi miro bigida tennis wana ine sema chikosoli ngoko linkine nere asinjira ya berkonde bana tutura bidura kwana sama ngana development ikera bana jite to nyingi no jibwade sana tutura jakira mangana economy chemzi ekarokoli ya mangana economy amigira ba Kenya sana
Erituko igoro kubo kire igoro bune kiombe kirikia maguta botambe bona bakenya banarina go ikement. Mbamente te kisiringi sano kisiringinye ni chine mbamente tali asa maguta. Ekorengana naye bono buna umuntu economist. Ingie ko gare binte biko korekana sinse yetu ya Kenya. Numero beri utali umya. Mo beri umya. Yes. Ekiara maguta taya okina keromutieni. Keromutieni nga maguta gwika kine tale 13 14 chigo swa. Maguta achire igoro. Na into manyetenga ase ensengima ase chiro yensengima amaguta atakinite itukire twakinire tiguga. Na ndo onye ndirwane ngwa kesa wengia angabana nkoranga mbana gukini amaguta kirengaki ikiara maguta iga gutumiwa ase kiregento kera abune studio yao amaguta natumire amanki ana ndethe gutumika na agende gutumika paka bono wono bachake kubika kirengaki wabika siringi 5 riba begete ikomi ona kirenga kichikona utikina chikona ukina chibaza cha maguta na mna chikona ukina una kirenge na kirokyo tikonya ukina ligori paka noane echiro naro abakonya rongi bitungo byakine ngiyako egere bitungo ebyo era aliali ni kubya manya goika ose onye ne pigipigi byali ni go ose ne kende gyonse amaguta ngo tumikale ase amangana a transport amangana okuire binte echiro bono hana gukini kirengaki no ambiri bikorosi mu Kenya ikari chi factory chi tonkorosi kire nanto gwate kuna wono nto gwate chianga chi korosi wa Kenya chianga njiro industry njiro industry njiro chi factory njiro chi korosi binta Kenya arange kiaro muntu abantu bagotuguri binte binge ya Kenya kurukare n'abasani baitu kuri Uganda na bakuri binte bingi sana kuwa Kenya. Wono rende amaguta abirana gukina. Koterende ibintu byito bigocha bibe ligori ziguru. Ekorbi abere ligori yegoro ubakuri yase ligori likalense. Na kiyo kara chai noroche ya takir ko wangen sengi maso ko ni bintu. Paka na wanyana America ebintu China bikuru asengi njo ligori yebintu ya China egori rense. Edrense. Ego nga uikatoligire kabisa nto sali chiro yito ueta so kuna ukinia maguta na inje manyete iga I think into enzo manyete nga manyanto manyete tateva ni to manyerero chibe sa chinyinge chira ase elita ya maguta ne bango igo ne bango egereta maguta komen yes ebange yibona naende achakire ya soire ya etani paka noana roch muna abaono ngotomole chibesa gochiase mamomi no se mumuromi ngotomande ono nga ebango nda chika beku now ekaro mungi nawo chirusia lia ase mpesa ya ase mpesa na ndengwa kanali ebanga no aya gwatoma ne bango yes oyo chikorusi arusi ne bango no rio gokoa Nera wono. Wono ebe se yumete. Wono to ile safari como wono que ngato wate. Mangara kire dite bese. Wono. Ekro akole biasara, omweli wo mwaka nkonya bare ebitoki. Banyure faida. Faida yo vai yakanire bango. Na banyoreta se chibe chiri watu mete. No eruete. Wana ngai go gotomo gwechi besoroche chibango chia beira ngeinye oli otomete oli okonyora oli orosetie kioski gagu ikio koni mpesa na mpesa kero bakurwa report ya Safaricom ekere kurwa report yae yumwa kumugima igo chibango chia bere chiningi amaguta naro na abugate kabiri igono ekero buna umumanyi wa mangana economy Kenani mubono toko moja soko mendo kwa maguta na serikali osine kimbigia komenda maguta kira litugia ibra umbekio bora na kere komenta kolengana ne bangirira
ekere kero bango ya jire igoro na barabungu takabali biashara byabo bikine na ro bakine bono nyoro ngumuntu chandegete mwana inji igo ebuenere terende ekera konye emyaka yose na twamenya iga ingigeka chitali ngukina kero mutini okay onye batebe tenga isirikali nkuru ya lingi chibesa chia bake ani bango yaga twanyora bese chitaro eko twanyore eko twabekira maguta twanyora maguta subsidy ya twakore gasi bono lini bono ekiara konye economy ya Kenya ngokinere yani uchumi ya Kenya nero bo economy nero uchumi nero ngokinere konye ingekora bitani comment kirumutini ya bono ne wenete twabeka chibuliki yake bananchi bachandikire abatabwati chinguru cyo wakana umuriro uno yo wokaiga power gana power nero njamente kile kama utaka comment kile ndio comment kile ndio comment kwa kile bia every time magutao kina kile ndio comment endo gyuga tere komenta chibaza jiri gutigoro mubuko jiro nyinje gutigara komenta chikoera chikona koera igonye ndi anyarekana sirikana bali ngwikaransa barosie police ngiya na ndabarosie ngencho bagukine mbako na ukini kirumuti ya inkigeragere ekero indu anyore maguta Kenya rogoro Turkana kutwanyora ingekora twakoya cha kalinde arete ligolinse kibolsi dayo korora bono tonyore twana kurusha maguta isiko na nto ya bwata ingekogera Uganda amaguta arabense nande bagwiti gusengenya utabonche na bonko burigo amaguta igakuru Mombasa noroche Buganda igitananire nechinse chinde tebwati enyancha iragera maguta rumumbu achene chimeri niliaswe Buganda lakini gaseito gagoja aso Mombasa nseito bamekuro aso Kenya pipeline asana na kolete gas no munyakirogo abu atompaka gochibusia ayo asoire Buganda now oiso kora ligo muna liko bekulia maguta bwate ligo lianse kabisa se Kenya ngima Mombasa uno kuna gutira gocha rogora kago gocha goika Gusii okonya amendere chisiringi chinyinge kerelita asinginjo yobware botugo tuma maguta ayo akaiga na Buganda linde wanyora kwaje kiso hono linde anga amaguta kerale Buganda anga igale ligo liegoro kwa amaguta ale Kenya tangano ari gesara hono ali mbabe gitie bange nyinge nune etobegete iga ikerto nrete igo James kinande kerode amangana I am economist kero kwanda manganaya ebangiye gubekiro ekorosigwa ninjire yamo yoko irmuki uchumi yense gose ninjire yamo yoko kora abantu bari barasense ebango serikali te yete korosigwa igara ko harusie bango ebango nere ko ara para chitu chiarosigwa ebango nere ko gara chinyagitari chiatoka chisukuru indune hivyo lakini bono ekino che ekali getindi ase serikali ya soile nyi banchire bango sana onye ni banja bakeanyi kera abana injinto chandigite onye ni banja mbako yekini kirumutinyi harari girina baro kere ingakinere ebinte byo yani ntwate as economics into what factors of production kemona abantu bakoros ebintu bikorosie umnanechi mesa ibintu bibakorosie mwanya abantu bakorosie mwanya abantu efactemo yo kolegas egasi yekara kwa yokora goikorete biribiko chikorosie genti gyo korosie eko bireta na maguta now naende nabo konyoranga ngotumyore umuriro
umuriro noro ngo solim no umuriro irende na birasanga n'amaguta engine ya Cross ikera ekara amaguta ekere mbure yaturira Kenya ne engine chikorosia chigoto umuriro wone binte bise gukina ligori n'amaguta akona gukina ligori iwone bintu bya Kenya bikwenda igoro uchumi yite sarike igo uchumi go sarike yes nende abara kibate na nenjere meyogorosi uchumi no njengo tabaiga egento gitu chande ta Kenya no bukurumi that's all chibesa to wakana ne bango to wakana muya to wakana na nichi nyinga to wakana but corruption tumia chibesa icho na go chande ta bantu yes kuika to tige obuibyo bukurumi gotakore gasibia kuika to tige gento ikyo nali uchumi itera kini ngora koro kere serikali yegocha ego to tabinga ntoliwan chera bukurumi bogendera corruption ikinga nchewono corruption akina ronkorwania ko chakra lero la bakwana bagenda nande kwanyorana no bole bukurumi no bale no okonya nabaru no bale bukurumi no bale yes onye imbayo gutento wate chikoti ne chikoti nyaro mangana karo ikoena nabale kuchakira njera ria sogotara na gokonyoru na no mundo musigari bwe kaunti yawatenga wona nki kubwata ko bakoko nyuta gwati okomwegento ogutiga ekara gutiga igo jari na kemekiligo na kemekinga yemba gwati chamachi Abubukuru. Eka to andrete iga. Umura ibwenze influence kia bwate asa maguta. Na tena bona maguta tiga nigu shilingi 100. Asensi ya Kenya. Ta gota ba iki era shilingi 100 ni chinke mono. Egre kizabo ne to arusi. Tara ta tiga bantu be komite nero. Ewe karansa. Igara kero muntieni ngo karabale ngo kararu monata. Na omanyete igo. Gokawaru munatanga ningo wekoreta maguta a Kenya asimitinyi yegucha kero muntu te baliguri wona kero wote baliguri ekero wakisabye liguri nga maguta ingingo kwa letera ebango nerime inga bone bangerirende uikanero yebeke uri uri gutumia maguta ayo akane bangeyu narira nyore faida yao Pono konyo ali nengire wange yugere igoro na ndo yokoibeka ne sirikali koibeka igoro turoji wone bwate egetalie kenene bwente korusie ebange ke anake na lia magutara chensa sirigo igona ko te bana serikali ne bwate ribagalia nene rio korusia ebange okeani ebange yega tari ko kirumutinyi eka tugure serikali ya Jubilee kero ya rengo obisi na hande ino eno muraibwe nsiboni ga renge part of it mpa bwa subsidy bari ko jintumeka bakenya mbali ko raboga lakini bono yaikire enga kibono atari ko nyebe korro bona bakenya baba ekiki ngikirenge to jeso mo Kenya asini Ono meze nche cinco manyi kimuraibwe nsa korera igo kera ntore kana nere mugo nsa konyo ali baga se ngole kumuligia cinco muboli nga to atandikire gaki no tali muisonde wakine mbora ko 92 no ale nga mangana sia no ale ngisia 92 mbora no ale paka wona eno ali wona lende wona manyete na ande na no mungaini ali ngo wata wona uchumi yitongo stagnate yen ngati go kina bya senge ncho chibango chinyinga to wakana chibango chi achira ati nyinge nchena I don't know paka no ano ko ingirwa garo ko ingirwa ya bero konyora na wali uli achiwe kere bintu bilwa gutumia ko ingira na gwaka mangutare bako gwaka etc na bero bya kine eka twana to kwa na abara ibaito barabunga ibare iganto bata babunge bago represent abantu abatukumi akaro komenta maguta yetaya estimatiraika gairi das baito barabare barakwana no nganeye no ne bunge batena rere to kwanda egikare lakini wakomo bungorwe bagwana ba discuss nje ngento na roine kitali wonse bakale ora kini abange babo abo bete bago kibigoti byabo bali guchiko kwa ego kenda Bono mbali chibesa pamento ekero bakuli chibesa pamento imesahara
tiga batatebi omuntu kuri musare kabire yiba Kenya yiba kuri munteteyo ne batobori tiga digeri na wanyango chisiko konyora chiwe saba kuriga igo ababunge baito gose abantu abachoro baito rinda barayi baito chiwe saba kuriga echibwete chingse chiri chigenderete yongo otenga omo Kenya mo bunge na barayi chiwe chinyinge gweta ni mo bunge ora America igo bagori chibasi jingi chibasi ne jingi bagori yar ko bango so kwanenge bunge kiara ngwate ko sororo ngwana to kwanga no amendment inde ebese ya bunge ke kiara naye ne mirimo kwara koli ene tali mirimo naye ngoli wemba ate mirimo yana ngokora oya sana ege ndo na tage to kora no konya abanyari ba abantu be constituency yana ne bali nero ya gatangandire ibuna wono CDF ya chete kegima ikarwa agete sabu nyari wa chache ya bete na mbebere ase Kenya ngima kero kwarenge manager ekona ringe no na manager ona ringe munyakiro we CDF nyari wa chache lierenge ngagi ya nyambo na bete number 1 number 2 valen ko ngali waga nande gasine ero somere na magendero nale ko number 1 Kenya ngima igon kinie ekote tura ko to korkuru asenze meyo ya magute kare bitu bitu yanta kuminyoka ayo bitu yanta kuminyoka Kenani iko bono Kenya eto prepare for was kare bitu yanta kore go se o se merinkoro una economist yes enga kinere economy ngima asense ngima ego twara bokomu una bona kero chisiki asoire obokungu chabara se amagenderero lakini ntuono ntwatisiga no nyamba libangumbu ego chikara ndinire yachite Israel sana lakini lia Ukraine agenderero lakini entutuweke bintu bito iga eko tokuna kubike bango liuka iyo abantu bago kwa moyo bakore biashara ikyara bata ninda chingenda ngige karo abantu baikaranse bori kyara mbasomete amangana uchumi bamanyite ntumanyite torengana kitogo kiniense yito lakini ntore maria umwana inchi asoko mwakani bango ntore mari mwana yeso kumwakani bango yes inkiringaneri dia mangana ye bango na okoimo kiuchuso gokonya uchumi litaraerwa oborito oena asichinkwane ji bagendera okwana Diplomas of Kenya orengana isinia ikiara ba kwanire na bare tekeroge official the official prime official leader opposition leader lakini ekege mpakora kwana mgentege ke bango ngakioro jai mate na wa koragera mono oro chiba yesiko yukwana mono ni ndagera ya wake aneke twana na ntu asokora ku igongo enga abandi mari wawetenga siko bo mutindi kuna ukwana iga ndawa skuru na nekero kengeire na bali bakuru ebirogo so tigatoliye thinking yenye birengeri ebiyinga oge egenteke na kabisa abana inchi banyoro botoeru asogo ke aniebe seliwa kolibo utuko na mugaso pako wivi wacha bwaso ikara konyoro muntu tagwati genda kubeke mesa igo na ikara tagwati genda kubeke mesa igo aye no bwate borana watengana ndogo sia kino ndomina inchi maita ba usingu tu akomandiro ngoro man tu alenge ekara to nda to kore koro ato so bintu egento kende lakini tu bate David Ndi ne re graski ne kama so meta mana economics tara advice serikali bigiano na boko swali Kenani ekiana you have that potential no David Ndi na boko swali of course inga kiera tara advice serikali biana serikali ya bero ose one thing kuma ostana ko advice na no ana inko ngetu kuma ngatana ko advice no nyithingo mai ekiara advice ekero muntu watebigwa igora choro kore gusokora no nyetali ujo kora watali ujo kutangasa nga David D nante betiga lakini D nante na nche nangete tali wako era ni yori kama mkaratasi onye boy kansa bakwane bagwanchana na ke batanjana nti uri akwira nagende no kulikaya igona abanene bali bara abara ibisirikali bali ministers bali cabinet yiroge kitchen cabinet abuna bago influence policy ngana kitoko amba bono Kenya yito igona baranje batokonye usibatokolye
Wezana mwanjumuri on Ndizi TV ni mambinga tuendete gukwana mang'ana ya magenda sinzu itu ya Kenya anekera tuendete kumurigera ndaki amang'ana aligerete kabisa gusinga kia mang'ana akorigererigwa amang'ana economics Kenani otwerere kabisa ngakia mang'ana lendale iguru ya economics ngitara bekuya oroje asama gutote birendo kiagerire mono nebango iyo ekurwegwa enyinge nebange yenene okorani igargo swasa mako y'abantu tali dira so asigo konyense ya Kenya use ikerega otebero grumina ubwa irere mindu gusarika asintu into yake mante turire uchibosingi yochkoba lakini gradena ya tiga para ibai karanse para de policy jira konye ensisku yuzi mi bana sperma ndata koba imi yomoro bena kumochere ni ndojena omweshimiwa kabwa de sawa konye somande konye korana recap konye somande iyo bari bacha grutumaje semesya genda ujitoma ojirigire nde soboime asemambe ya aboniga kona takatosoa singana itu ya kabira asemambe ya aboniga chose bokongo ningoroje makoti chose na maremu wae bakondani athena twara litskurigia ugukwandu mweshimiwa ena kumojera thena omweshimiwa kabwate ekera asike umbwa yagitari naki bano chira alia mangana keumbu kabisa maitu mweshimiwa na aligithie kirogo rende nanda 27 na jante usingo keriale tangani ya office ngatu amubona no enke umbunya gitari yake umbu sevinto vinda kile bono tali office bono nare turaboli ndajine ndio nare turaboli kato bakategori ko ya mweshimiwa bono muboli abo ni gonda mogosere ngakyo gore nyagitari yake ya umbu ndakogosere tiyo ndasike kingisegeria kabere mweshimiwa epona singori were Kenya bona abantu baje turi epona si wiki nga tanto bara sumairi abande babe lakini orongorwa usi bado yabere na amangana yecha yabere na niliote kero monda ko niliote igoma de binto biribuya ande asepati bado ni economy to kwanera ngiko yara gusiaro obokongo obora kira chingaki biyamana asili swali hilo nili swali nene sana especially gocheka Gusii ndio watu wachi basa tuwe kumubuko ne chai nande inga kinere twaga meta mangane chai mugaka ne chai alengi minister of agriculture inyo to we karan service nere to kukwana mangane chai icha ga twara ligori ya sana inga kina ligori yes ja kinete ligori kawaligia kolende ngire kiaveta akaro makolo ni asoeta Kenya ebi melimbire bibe aba Gusii batange ko como chambatwa wata ile liba gusimika wata ile liba ngagia maya yeah ikawa necha okay via tangeta go swago cha Mount Kenya region na chi company gete chi nene na chi ga chapaka kericho abantu baitu bakarura wachi watole chai esamba wono ekaro wajete kolinga chi chai chi ne chikawe chi ngaitura chi oni guchia abantu batiete ko okora marketing koligia se chichiro chiko chikobera ekaro era na ngumbu sobo bagateba factory chiri alengo konja gachiru echite wochi achakwa guri baga magega no maetenga ekawe ntanga ni kabisa ya simige tuga Gusii na ya kuinanga yarenge ya kuinanga ande ya simige tu bomoga kanya ndusi yo chief oito senior chief yo ralete no ba jitu bakasimeka ikawa ndo anjeri usimeke ikawa bona chiro chiri cha ngumbu chiri chikwera machani yaito nchi igwete mbatebe tuwe chi factory cha chiri east of the rift bona chiba tange tukumanya bona ye koro nyuma ne yeito temanyiri anga bono T-board ya chire KTDA ya tebire chi factory njire chini chi achire na chire chibwate chaengie eise wika igo lana woto kera ligo lidie chaito liko baligia wono iga
twakora experiment by the way njeto y'umuntu w'echaende lakini mbwata abantu w'echae bamanyite na babuli amangana y'echae ebaontebya na wono onye chae ya Gusii ekonu Gusii obe onye chae ya east of the rift which Rift Valley which Wikoyo etc which orali onye konu wa shilling 100 ase kilo numugwekano numugwekano example ngukwa kirahisi ku understand kwa hiyo shilingi 100 kile kilo ya Gusii garawe shilingi 70 kile kilo buya 30 cents kitogoro isato Jejo 30 cents rende. Lakini wono oisho kwende ichiyo. Ilia karwa koni Mombasa. Yo konyo ilia ngumbu. Ige koni wa ekere koni 200, ekere koni 100. Gusii ige buire na shilingi 100. Ebuire na shilingi 100. Ya vice versa. Mintu biasa Bona kere buire shilingi 100 gotalange shilingi 200. Ekoni. Na maana. Tekere koni wa Sasini. Ntonyo uliyare. That's a tragedy. Ekina ekere yani batu buete a full $1 per kilo. Na ekero kwa kange wa oni rich milioni komi chechae. Nenda chiweze chira muna chiko. Nchibe milioni na chiro. Chiabere milioni. Yes. So onyoranga bono chi factory chiri gochi alia east of the rift. Chiro chi wachi bwata ligo lirigia. Chire west of the rift. Iwachi bwata ligo lirigia. Na kinkumetia barai baito. Paka chi governor asichi cha chi kurwa. Ba we karansna wa director wa watevi. Guseba torangiria abande ndore tumanyite. Tubatebye na ekero tubatebye n'abantu twakonya tani ndojuwe ko igoto tebe bonus ye kuri wa sorongoro wa Gusii na begonjore 15 shillings awande bakali kuri 42 yonki igana begonjore liye imbakana last time mbora rimba bakana ngabe sichino ndutagiti chire muchiko chimenta chiri mmoja watoenga ki chiko they did not what ni simengete chai igoni manitenga ntwakani ingo godida mini mangana ejibese kwena nubono oje sabari ngie kwirire ke factor kie kwirira bagantu baje konyora 15 bali baje konyora 45 aba director baito gause na what evidence me digo licha ya bali etikon edigoro kulire igoro emero binande babegedere mia gote yorende echa yo no une bwata ligo ligoro abali mnakonya ligo ligoro now ento yakabere balia mbabegeta machika maya akole ndi cha yabo yabe quality indwe ndo watu uroiro bukuru ku magreto cha ende onsi ale cha yabe ye factory lekere osegwa eliali ngingia ya sangane yembe igrade ye cha ya chance anye grade ye cha ya chirense mbore yone chibasa ne chingoko ya numanye tenga no aniga batobese bekaini ga Rift Valley. Kericho. The factory in Jiro. Umore miache ne chae. Ere quality embe. Etalingi. Maitege bata kitembora. Amatabere nenkoro. Umore miache ne chae embe. Ava de miwoka wako moseli. No ngosali ole quality cha yitu karuga lakini Gusii aumanyete ahitayo tai umuntu akobeke cha no ane liembe osanga nengia yale saligo liye Gusii igobona kitageria kwa Gusii ni kabere make a point very quickly namba kabere awa director baito tigato wachore kolengano umanyi bwabo ase emireme bakora bamanyenga ko ibiasara biri gukora umuntu yakora ukare ingaki ku involve ngaini
ekero ngutari tuli naba director b'ekyayi kuru Mount Kenya region kuru Rift Valley na kuru Gusii igo konyora bari Mount Kenya bari bagatenenire igasi enene ase uchumi ya Kenya na ubaro na bari director Gusii okonyora tukuna kuburi nyumba kiarwete kirani simone yaso bono rende omonto ochorwa ase njarwete nyumba gete n'abantu abo n'abange kubwa abande gamuina so ikingo salikere the quality ikiringa kero mu director aroro tamanyeti gasi lakini mono uri utamanyeti tari gochi ko era ni magega onye ndi ya nyalikana yani umuntu urengi ambassador na Rift Valley wachakira omuntu urengi mu ambassador scope Presidente Kenya okonyora yon mangana atene factory na maito mai inyoroki factory watu muntu wate category 1 Gusii ade ande so na umbo bitokoleta nigia gatatu nganga na bagaba na bawe karansa bakania machiko nga I think 2 weeks ago kesi kanja tangasa nga konye chae wikawetere factory na vera so ukanyama great lakini numa tenga naenda abantu baitu mbanjete kururi yaki yatibwa iri yaki elimo liaru ubu yasalie chai yes so wabende utindia kabisa bai karansi chim na ba director be chai ikiere ikindi kekemelie kenene umugusii abwate asenga kiabo Tembia sana Breton na mheshimiwa akubona bwakire inje matundra watching from Keroka akubone subsidy ninki inki ya serikali ekoenana as subsidy asa maguta ito tige kurusie bango asa maguta koleta ligoli inse na maene no tundurambi ya watewa gutaleta ligoli inse wike serikali iligichibesa no ekere ko ligichibesa na ina kuwati aninji kama inaniyo li ote boli li tutandete no bukurumi ezo jandete han ebango I mean uika kesabu arenga iga nse wike wango iga abana inchi na bakonyara lakini iga igora yona baka na batangire sana taba asige songo taba over ambitious yani nyonya gukuraga arinda bego bukima tali buli bora kongende okay woli bo wisana munu watakuna bono baro bakuguli ndaka ne chiato kaiga aguna ne nchira akora projects abantu baite bachi yo kora hasi yatake so it's a sacrifice we were making abono na magendo tayari okora kini speed toko endera magendero onye bakabege 10% yabeke ekina se for example 6% speed you wate ni nyinge sometimes I want to chakora ngelinga abantu chibasa ko liko no chiku campaign ili 2027 na ende mbono twakolete siasa yeah ko a subsidy telibo tatiga wagota World Banking ko air pressure kini pressure le ni tumanite ase tuku yagiangai ase wituburu nara ko bodi na chitare jojo serikali go twara usabo serikali ba go twara para esa go chikanya nchiba jinyinge nchitokonye asense mo yiba ebinto biro birato konya ase ebango nebinge ekia kwande nekia ono rolio aki morantu ndo agende chikura mangana kaera mwako aire mwako aire ona ndi sabali chinyinge okanga na twachakire campaign mwako tarada na rono ogande tikara campaign mapema ndi yo tutori miagene makwanda sobo miagene tigalete so bakeanie siweze jikuna bakuna utara uchisiko nga benchmarking ingireta ekora tsako benchmark within Kenya benchmark within Kenya ikera bantumbare e factory for example korosi chai yababuya yande atura ligi amata toma ba director ro bachikora na barwa ko korosi chai nimaiti abande batumira ba directors chi factory jete yes agumbia lakini
ngabono kerengento ngumbu na naba kwenda ngumbu ligoli amete chindege nchakina magoli sana chikine te bobe sana bono nyoranga bachire nande bakoira no nyora ne bichini toba sanduku bagolire bintu koru shopping to batumete ono singi mwaretire na ntokora change yes eko turitiko kore sari bibitu biere bono amangana ya siasa to nyoskyo jibosio ojoji tora kwa na siasa that's okay yoka to kwa na magenda ya siasa ebintu bina kini bindo economy ye na mangana ye chana ko kwa konyiru montra kingi to gege eko to kora bono James sari bibitu biere inki geta gere ko korwa eko bono yare ko bana na David Ndiori gorali inki gege geta gere ko korwa asinzi to Kenya ko konyi kera ba Kenya barire mono watu analia mane to bona igaro mulikwa oyo muligete na baranja mangana ai musaya kame njena go kwane gento ai birengiriane no kwane gento ko le gasi angota balinde go tingo konyete ikere go kora kiri wata yeto kora abra de mirem kai emirimo ne wole to Kenya lenda se no go ta ngani ntito wale mirimo ali gimuntu mwagose morosie a committee. Ate kar moro stie committee, muntu na osi ukanye committee. Lakini ekoro ai weka yanga na yoguli kwa mutumira. Abakora litigari yawo. Ndabere yawo. Ebesa ntoke toko rai sari bibitu bya charali ya jire lakini ndo kubona chisegie je kajikurwana chinsi jisco. Ingiji watu fa ingi go to affected na into aba Kenya ikiara ndo rukurwana. Okay. Tiganda raire yagendere tabuni yagendere Ukraine wana bana yarwanire Ukraine kureka twalenge gosoma secondary school ntu atabetwe gosentu asometenga Ukraine eginga ekiage kiensengima na oroche egente kurukwa wheat ngano ne nyinge asense egekuru Ukraine ono matekereze yere ngoje kulime ngano imonda yo kulima ngano ekero na ende wa gutuma chindagire chigo chaisiko umete United Nations homa gwensengima na huwa soete ime wakani Russia ya indagire yungochere ebintu mokora wese yimukuru anango to affect ile ndir konyora ndagira na anu maite onye ndir konyora ndagira na butra ngetu ngatka tolimi Russia ya tachandi wana barasha bako bagatia ibintu ngocha bi lakini rende abandi nechiseji bakale igo trigo to karaisi ekendo ketego to karaisi ego kinaligo just like that iga mauda na bolete sini maguta na bolete maguta ya ichire klase bo arabu iga maguta to kiria kine gori tawa ndu kina ke maraboba ambuya kero kira kan kero wakani ono pi yes tawa ndu kina kero kerenga useti ga bato te virende bato eresa to manyengi kiagera bamenda bare saba Kenya yes Bakenya mbaba bali mbora wali kira Bakenya ko wali kira na Bakenya ne wente bate ya Bakenya ke ko rawo ko likibako kero sembo abo mweri asemambia bro Jesu manjo moriro turire asemambia bono yatokolera na ndangi kande kero joja on tukwandegero ya siasa na magendero kero joja next ngobona totake tukwa tutwaro monogari ase orongurwa Gusii nere bato bunyanza aina tojo kwana mangere kesari bibitu byaje utakuja siku nyingine kandi maedena ngoja gojole ebwango iganande ni maedena ko bwate mirobili menge sini ni maedena menge lakini naboja era so ngongera pakuma kogoja wagoja tariara sini ahora en December kana jiri suku ikere suku ya ni maedena so busy ande era Gusii Yesa na buto jako banga toro na kitoka. Ndingana leo mwere kuja soma jumuri turigiriria sema bya bandi lili sini. Abami ntonche na ata kamba tevinga lemereria. Nto chaga kumukanga wona ngi ya salikire ya salikire. Tigatole mererie. Tukwana na barayi baitu. Abarayi abato aire chikura. Twabakire chikura kabisa na ayo ujigo tutuminera samagendera constituency ito usase ward ito usase county ito useke nyingi ma na ayo ujigo tutuminera igalia
tuikaransi na baru kero yo macha kuwa tukulia ebintu mbira bisaligite unabone gitangani kiamangani chai naende buria nkitoja kororera ekiagera tari muliro toja gwokia ntubwati ni matkano ni chinkonchi yo kitoja komenya nyumba umusunte imena na barugi mbali waje gutonyara akarubwata etai wogetio morogi otanga ande tarara aba morogi tari ko ta koroga muntu bugende tunyasa nyare nyasa na wete amaene so abantu baminto estrikali yo yatebete nga yotogo semaniamo consultation nga participation yo mwananchi ekero mwarangiriwe mnabona ukabana barangiri na tayo kwana na inu igoro ya magendro go sigoro ye project gete gendo genda muikaranse motebi ke bachandite gendo motebi gintu mutageta abakorere gendo motebi asaba korere bobe muko gamba buna abantu abamo una biblia ne na yao ekero yali gitunga igere wiye kara abantu amo bara bawiikaransa mbaigwana ine tuigwana ne emagendere gako arakinto cha ikoya na igatwana koramana twana kuruta magena biro ka ndume kora ya ruta lakini onye ndiri yanya alikana tigata we serious ni umurembo to Kenya amagendere abo owo kurumi boro bosire ase kwa iguro yo kurumire ere ya ere mosoere kabisa Uyasano manju muri girion Ndizi na mangdo jo kwana kilibire betu biarire kolengana numero biriwensa kian abado jo kubora nina ugo kiroko kwa umuraibo mubasmiro mojerera morodinga aba so asinze muyichingwana nero yairi nanda bakenya bachande kama nikera bantu ba dana tangande au kwana tanga maguta akeri bono ndura sembe ya babats and talks akiri aibono teto tunya kwane asamatuko arebosio kiningwa kambia mono enganchukwa kidal kwa bera mnenzo zo jagde chinse jiko mnebere mpaka bono chikirange jinsa aisato nijireke komicha na jikire go akarambia mara kwa ngeme ya Ndizi Romansmausi no twarenge na James Kenani ni garo mwana siasa korwanya korwe bunge ya nyaribali chache na tanguri inariye kerogali chigakea lakini na teta banyaribali na kwate kerengererio kia banyaribali chache igona ne kumura morengererio mwako 2027 bono ni numweka tari kampeni kumwakera ikiara otere na ata gete kurigireria ngakia ko bakonya asenseme nande no ne educationist yale na so miri miake menge na roso meti mpaka maraga na somete Kenani maraga Kenani maraga nera kurku ono kwa somete form 5 na form 6 kwa mose form 5 and 6 wakasomina ne debut speak mond yes deputy speaker deputy governor na mosomete kuna nge principal nduru tu dende gora wale somete ngo warankore na wage mango magara wasomete ya inimba somete ebia sana they are many ingo bono tu dende onere ura konyira banta bange ande ne economist yale ototebiria mange goro ya economist ya Kenya kore nande ngake na jaje atotebia mange asinjira ya bene asimambi aseke tujo na chingaki aje me studio onte biringo ji December age bwango kara aje na kara aje na botokonyana mbia mono manju muri Ndizi TV twarenge na Durigas kema ase umoroberio bwensa kena cyo show tanero ko producer ito sense bende studio kwa kirambia mona kero wacho Ndizi TV nero Romansmausi tumera nankyo asumoroberio pia mono si thank you.